Ya, di ele tu nei tai au. Matatu le, ba fa nei tai au le pese. Ya, na fa so tu ele o tatu por kalami nei tai au. Au masolo, au le lagi, ai tu le mata ila uai. O na ponei, ua whaingata, se ua lata mai le iua. Ma lolo si mai le taimi, e toe fuata i ai ne a uma. Te fua e te lulu, e te toe sele le taui o ama luenga. Ale whaapo ina ele ai se tansi whaaola ina. Ale whaatupu ina ele ai se tansi whaaola ina. Se tulai vaia, ta pena nei loa inga. Ola ponei, ua whaingata, se ua lata mai le ua. Whamalolo si wai le taimi, e toi fuata i ai mea uma. Le taimua e te lulu, e te toi sele le taui o aluenga. Ale whaapupu ina ele ai se tase whaaola ina. Ale whaapupu ina ele ai se tase whaaola ina. Ale whaapupu ina ele ai se tase whaaola ina. Ya, tuina tu sunga le lia au ya soalo, ya na te ina i tātou se talo nei tai au. Tātou I foma talo. Hallelujah. Whaafitai tele lava le atua I le uma le anganga le whaafitai la ufio. Le ola ma le malosi whaere mātou toi ala ma i le nei tai au fau. Amen. Na ua e toi whanua o mātou ola o mātou momoe. O aina I uma talo mātou toi wa ai le māmalama. A mātou toi whasanga ina fo I le tino le nei le atua whaatasi ma le auso mau tangata I le lalolangi. Ai whaafitai tele le atua, whaafitai lo wanga le le ola ma le malosi, le ola tulu I ma le ola whaapopo. Wa fua I mai mo I mātou lau whanau I le nei lalolangi. Whaatau nui nai o mātou whaipa o mātou tiute. Wa umana e te tofia I mātou le lalolangi, nai au maia I mātou le nei lalolangi. Le atua whaafitai tele lava, fo I are vi inga I atu o le whamanu ma le whanetanga. O mātou iei fo I nei tu la le tai ao le atua sauni fo nei por kalama mole atu fo I ai finingalo tangata uma ia maua pe ava noa mātou te whaalongolongo ai ia mātou loa le atua e tā pena me sauni ni e pe I mātou e pe ona mā pese fo I nei tai ao wa lata le aso lo wa fio mai e so me tā pena ia I mātou me sauni wa mātou te leilo lava mātou te leilo lava na o te sila fia le aso ma le taimi te au ina mai lo walo Yesu I le lalolangi. Leo na e fio mai lo whapeo na mātou whaia lo fila ngalo mlau ngalo enga. Whamia mai ai maa ua nei pokalama. Whamia fo le tuela o nei a mai ki whafoina ma le ai o nei fo I ala televise I eilu wang le lei whamia I a te ia. Mai se fo I le atua langa. Ia tua la upu I le nei aso. I eilu wang le whamia mai mo I maa ua lau whaunga. E mo moli ai le atua lau au nei tau. Ma ole wala ua tu ale suafo Yesu lo matu li faola. Amen. Amen. Ya, I ele atua nei tau. Ya, il suafo manu malo I su kiriso e whatalofo atua ile. Au nanga nei el Global Kingdom TV channel. Ya, ilana por kalame o le malu tau whale nganga. E lava se mea o nei lalulangi por kolope. Ia o e maua mai ai nei por kalame ia wa ese a tātou teipi tali tongu foi o nisi ia wa lata ina
le afiafi amen ia o nisi o le tai au po ia o nei New Zealand ia o le nei tai au amen ia le fa watea le valu ia le matu temi fa solo atu le iva ia ai vi ia le atua ele fa ngaloina le tuo le lau le tele le pa ia mawalunga le au fa inga wenga so spatu fa taulanga ia malol se fua me se fo ia le aingo keriso o la to uma lava muri tai le nei au unanga ia fatalo fatu ia te oe le sua fa manu malo o Yesu keriso malo so fua malo langi mama ia le fa ngalo ina foi ia nei o matua fa le nganga ia i fata fai taulanga e pe ona ngalu ia me se foi nei matua malo lo manu malo ia ile lato tapo inga mau ma le lato talo ia mtapto po ia foi ia tama fanau ia awal faiva tuche mfaiva taulia tua malona malo fatalo fatu foi le sunga le CEO fa ngai ia Mike mfaitua ya Sara ia mai se foi le au fainga wenga ia au kilani ia fa malo ngalue mo le tua malona fina ngalo ia vi ia ile fatalo fatu sponsor ile leita ao ile topito la au ia awa lava le molina ia le supportinga fo yo nei au onanga ia ile nga ngole atua mana fa amunianga foi ma fa felo ayatu so ngai fa fenga ia fiu va asili I fiti ma tua ia ana sai pele ma le kalesia ia fa tele to tapo ing ia mai se foi ia tapo inga le so ngai fa fenga le kalesia ia carpenter's house ia faftai tele lava le talo tai le tapo inga ia a o fa pena na mato ngalu e le tua malona malo patalo fa toi la sunga so alo malo so fua malo langi mama ta felo fie le leita ao haleluya fa sa wa o por tu e fa fuina lo tau le fa pe o le haeto via le ai o tsangato lo fie ya que riso malo so fua haleluya ta ia foi mitato e felo il manga tau so fua ia lo fa marang le limre te inga le tua le so fua maro via le tua yes haleluya talo la ta fe va ia yo wa tato moe ma le to fao o tangata ile lo lang ia e pe ia le upu e tua ile lo ia e te tonu ia o toi fa no tato le ta fo ia le tua tato sa fia mai fo nei aso ia me se fo ile va ia tu talo tau nei aso e pe ona ia fo tu lang o tale ni tau ia e fo linga mai e au ore ia sol nei e po fo le aso nei o au ore ia tonu lava o li tone i li tau o li tone fa solo tai ao e pe fe o lolo la tai ao ia no atu le nei vai se vai lava le ele vai le matole la pe ina cha vili mai ti munga ia ale su tolu le manu le velo tau pe o su tolu malo ia pe o tala na tau ia Wellington e ta pe o sena ai fi mo foi tala anga to le vai ngai tale ta ia fa so tai tatu Capital Radio Samo Capital Radio au no me foi sunga ya tu foi fiso mai sunga ya tasi ama foi nga lo mua ia fa so tai me mo lo tala to o tau ia fa ta wela ma tu spaia ia io vai tau o sunga ya le tino ia langi ia na vai tau nga langi tu la tai le langi ia na tai langi vai tau ia ele tua malor soi fua malor lagi mama ia au tanto tu si fai tau e tu sa male mahaluta e au fale nga ia le amaua mai le tu sia perfetto Isaia ia lona matau puono ia le la tango e fai tau watu le fai mua ia se yo le fai upo e malu o le tausanga na oti ai le tupo usia na uilo ai le fio le ali o fio le no fo ali sili male mawalunga ona pito ofu fo I na tumu ai le malu sa tutu se rafiela talatane sa tofu ila toma apa awe ono o apa awe lua na ia ufitia ai ona mata o le lua na ia ufitia ai ona bae o le lua fo I na ia lele ai
sa vala au fo i le tasi u whapeane e pa ia i ova o au wa tumu le lalulangi uma i lona mamalu sa lulu ina fo i whaavai o whaitotoa i le leo le na vala au sa tumu fo i le fale i le asu o no whapea tua i lea a we a unei a wa ai a wa whano a wa o le tangata lau mutu leanga wa foi mātou te mau whātasi ma le noo lau mutu leanga a wa lava ua iloa i o umata le tupo i ova o au o na lele mai ai lea ia tia o le tasi se rafi sa ilona 5 fo i le malala ola na ia au mai i le ia ofi ai lunga o le fata whaitaulanga na ia whaapai mai ai i lo mutu ma whaapea mai whaauta ua papai atu le nei mea i o lau mutu ua ave ese na ai lau a mio leanga ua whaamanga loina fo i lau anga sala o no whaalongo tuai lea le si ufonga o lea lii ua whaapea mai o ai e au te awina atu o ai fo i aluatu mo i mātou ia ono o whaapea tuai lea o hau le nei ina awina atua whaamia mai le tua ia e tusa ma le whaita wina o lana fionga ia fo i pea ma tu mau ia te ia lona vi inga e whaamamagu. Hallelujah. Amen. Amen. O le tātou maluta e au whaalea nganga i le neita e au fōu. Ia e whaupuina whapea. Ia e tufunga le tangata i lona lava ata mai. O mai ia i seia o hau le nei a wina atua. O le tātou maluta e au la whaalea nganga le neita e au Samoa. Ia e tufunga lava le tangata i lona ata mai. E mata ia i le tātou tusi whaitau. E tufunga lava usia i lona lana pito la au oia o le tupu. E tufunga foi i seia i lana pito la au malona vala awina oia o le perfecta. E tufunga foi le o staulanga i lona faiva a lofilima ia oia o le osi taulanga o ia foi na te whaamuina mea manongi. Tari tonu foi la nei tai au ia a fai foi o nafatu a laulawina atu le malu tai au whaalitino ia o le tufunga foi lea o le whanau. O lo iai le poto, o lo iai le atamai, o lo iai le iloa, e mawhai ai o na ia kukaina se a malu tai au ia awale laulawina i o tātou mātua. Ia a whai foi ua malanga, ia a po wanga i le tamai fia au mga luenga, o lona foi lea tufunga, o lona lea atamai. E manao mia foi la le pule e pe o na whai ngā luenga ai, lona atamai, ia po lona tufunga, ia awale wha foi ina o ngā luenga, so ia. Monila. Tele tono te le mawaina le atamai po le tufunga le ia te oe o le kuka ina o mea tau mafa e tau mafa i le atunu. Bia te o fo ia la le leilo tino se tulo ia ona i te sila fia le leile tu ai ngā mea ai lea teimi ma lea teimi. E le o fo i la lo tufunga ma lo atamai i lo fo i tufunga o hau o le whai mōni, ia vai o ngai, teimi nei o te le sipaka, ono ia, o te ata mai e wha foi le leile, le tūranga. E wha pena foi la tātou Samoa, e le oso foi la lesi tufunga, e lesi tufunga, a wai le ma whai e lesi ata mai, o na wha lea o ngā ina lesi ata mai. Tātou baba ai foi tono o tuspa ia so alo, ele popole ia ile au so ile ata maila ia Yesu o yo tufunga ino wai lunga on sami po le basa la nga lailo o le lato tufunga le o le fa fe ngai malunga on sa ia pisa fa popo so alo tu sa maltanto wa maluta e hao fa le nganga mana ia o le o mana e fola va ngai e to te fa po kalaba ulale ia le fa ua tatu ia ile tai ao
mai o le anga fo i nei po kalama ma le anga o po kalama o le malu tai au fa le nganga e pe fo i lea ona e saunua ua e mo i lava i mea tau mafolitino le nei e ma tapena pena i ai tangata whanau fo i a politina o le ainga ia e laulau mai fo i se tau mawhitanga i rungo le laulau ia e le ianga i fo i le tama i a politina i ngā luenga ma whiau ia mai whanau fo i a o onga pe fo i lor vaenga a so ona a ngai mai fo i le tau mawhitanga i le tutusa mo le te mino le tai a pe o le ngā a ni winga le tai a sau tau mawhitanga o le afiafi i le tai au e le pareng a sau fo le tau mawhitanga o le auri o le tai au a ngai i le afiafi pe le pareng ia e le pareng ai a sau al taimi o le tai au i o le tima le tau pareng i le ia e pe fo lana o le ta au tu le nei tai o le tu funga al tangata i lona tamai e pe o mai o le leia me ale atua o mai o le leia vaenga e pe o nei ai le tangata malana e fai e le oso le tu funga fai le tamale e sar me na o inai le tu funga ia o tu funga ia fa fale e se fo ile me na o ile insinia o le insinia ia insinia ino ta vale se tu lo samo e pe la o le winga ngai pe na tau famlino o mai o la me le tangata malana ilana ai na mo le tu le poto mal mano ile so na so ai o structure le ya me pe fo ne ta mastanga il taiao ia o le lansi le uri ia o le tina ile fa por mio pe mai mai ia e fa pena fa tai mo fa so fa pena fu tanto sa mo wa le fa pe fu mo ia le va ngale le fa fo le o la to fo ile tu funga o le va ingo tanto ai ngai sa mo e fa man wia fo ile tu le la to fo i nga luenga fai ma la to foi whanga ngoino le la tau foi a tamai ele te foi maua le sia tai au e fai ele le malu tai au o whamanu yanga ia e peo naanga le peo la ua foi le mata ai se tu lo sa mua pea walu sa mua soa la vale si voi le ngare se tu lo ngale fasi dua ia au mai lo masinga popo foile nei au ata toi mo o foi vai ngai tau ma fai la tate ngau fa pe ta fi ai ko il mer ta fi ai to un ai tau fo ai tu lo wa samo ai te lo foi samo wa ese ala taste ona foi le wa pe wo le va foi na tatu nei o le o tatu o foi la wa suili la fa lo mona il manongi o me tau ma pe fo wa na sani te wa tatu ma ta ma sai ta o il mo ai sa va le tu lo wa sa le ai se o fu ala o fa sai ka ke fo pe sa bo to asila ya ai sa le ai maruino pe ta ma foi to no ai sa ai no mit ma beta ma pa ya na ma vai fa vai tu lo wa sa mo ya no ku ka le fa ma fa vela ya o sa mo ya sa wa si sa o mai sam sa ma sa mai ulo se tu sa mo ya sa mai malalola tu mo ile ya sa ulo au nei ya tu le sa tai fia masina ata ma me fa vai to le ala na o le me foi ngai ta o fai mai ha di sa mo i tau sanga o mai bi wa be fai amo walu sa mo ale o marolo le ni tau nga sa mo el wato foi lai le o ngalo ma nongi o bia ai e peila ona ia ile malu tai au fa tino ai ale so mai ma tau afio mai ia le la ma lau ina tu le mea ai po le malu tai hau fa le nganga ia ele so ona bebe si fo ile malu tai au ia ono le winga upu na mai to ina ia fa sa mole mata e tamai ti mata utua ia le manga ia le malu tai au so alo ai fu fa pela ga le ia so alo le tino tau o fa sa moanga o fa le sa ia ti tu sa ya lo fa nai to ina le ngaruenga fita tu me la to me tau mo finga o ta fa longo e se fa tau ngaruenga ta fia masina mo tau sama malo loto a to lo mi se me ma fa mai le nganga pa ia fa tu mo ni to ina ia le tu a so alo le
matua i so ni marosi ai. Ia, to ina mai oi. E matau lia so se ngalu e nga Yesu supervisor to. E pela ole. Hallelujah. Le lawa tatou le maruta e au fale nganga le leita. E mata tulal tatou tusi faitau. Ia e pei olea ua tatala mai ele ele otio usia. Asim taola i titia i tua ia. I tusa mal tustala so alo. Ia. Ole teimi le ole. Ole ulua ino fua inga le ole tofio i seia e fai matupu. Oi e fai ma perfecta. Ole no fua inga usia. Ia ole no fua inga yo atama. Ia ole no fua inga asa. Ia mane no fua inga eskia i tupu lava ia yuta. Ole teimi fo i tonu lea ele i avesea le fo i lea le vaenga se funu o le tuainga o Israelu. Dea la iai ia le teimi tonu lea tō lalai a toa ai tuainga. O le i tuainga o Israelu i lea fo i kingdom, le Northern Kingdom, ia ma le i tuainga lea o Utah, ia i le Southern Kingdom. Ale laifa mai le tātou a matanga o le tātou tusi. O le tausanga na oti ai le tupu o usia. O le whamatalanga i ai le mafuanga ma le whapongai i o sua walai o na tā ua mai i. Ai mata i le tusi le a isaia. E pei o le mata upu mua nga i le mata upu e lima. E ele teli tonunga o le teimi tonu lea o le nofua inga a usia. A le mata upuna e ono. Mua maliu la usia a tula i mailo na tali i o atama. E pei paule o le nof o le afoi o le mata upu o le ta ua i le nofua inga lea i atama. A le mata upu e fitu na i le mata upu e sfulu ma le lua. Ia o le taimi o le nofua inga asa. Tasi fo i lea tupu matautia ma le tetee i lea tua. O na tula i o le mataupu le sfuru tolu anga i le mataupu e ono sfuru ono. Ia peina kava atoa i le nofua inga e skia. Ia o le tupu le leila lea. Na maneia lo na amatanga. E iwi fona fale tonu lo na vai onga. Ia e pei foi la usia o le maneia i o le amatanga. La mo le tupu lea na tofia. Fato a se furu ono na tausanga. E le titi tele la le tupu. Na maneia la le amatanga la na nofua inga. Ai ina ua faa maua lunga usia. Lea la peona iei le tātou au tū. Po le tātou malu taia. E tufunga le tangata i lona tamai. Ua oso la usia lo te me sao na ia tango iai peo iai. O le tofinga ma le tufunga lea tau osi taulanga o le whaamu o me manongi. O le tusi foi lea Isaia Yosua. O le tala la uskola pe o le vainga po le ata lea o le tuspa ia atoa. Mai le mta up mua yo o le mta up e tolu sfulu maliva ia pe o le tala noa i fia ngai ngatuai. A le mta up e fast fulu anga i le ono sfulu ono. Ia o le tala noa i le mesia ia po tusi uma lava o le fia ngai ngā fou. A e fai taula le tusi e Isaia. Ia e taua Isaia e taua i tono aonga tuspa ia o le major prophets. Ia o pe o profeta te tele ia o tuspa ia. Amen. Ia pe isa whasoa. So alo so foi tanto maluta e ao fale nganga. Ia tanto ngā solo atu. Salo ele te sopo i tua sa whamatalanga wale ua e wholo mai si vaenga e peona. Ia ile le tula i mai o le tupu le o usia. E pe foi la on e tau wha manino ma whaali fo i le tulanga o le tamataupu. I tulanga o le fo ina le toi ina le. Wa pe sa o lau saunanga o le tupu le na nufo mai o le titi. Ai fai si umi o nufo mai toi ina le nufo.
e pe foi le o le mai tau atu i me fa pele a umi foi le no fo inga se tangata pe umi foi no fa lo i lungo no fo fa vai lo ona i lo na tuna e pe ona o Sofia lo le ngona wa ia ile te le wa ia le fa ma lunga wa ia il mana tu sibia tu na le no mo poto wa ai to e telefoni si umina sevel le perfetta i to ina au na ile pe lima sumo tu tau sama au na ia perfetta le ia usia o la ma umala me umai pe ona e fa manino fa ala maisi va enga ole tulanga ole tupu nei usia ia e pe o vaenga na la sunga te e pe o le tulanga na no fo inga tupu le ia wa ia lo ala manatuna o ia e pulea me uma o ia la faia me uma le ala no o mai le tulanga pe nei mta upule tata no ia le wa mata ntango malote me pa ia o mea ele te taunga tango ia e ngata lana pule o e ngata lana ai vaenga pe ona ta le lata o tu ia e lote tangata ua o filifilia pe fo na ia to finga ale tua ia au mai teme to fi mai ile aso no so la tangata tu langa ile tau no so so polo ia na ile lo tala fo le tu ia au ni tau sili le mele o ia di malos e te o lo tu langa na ia na ilo le o le tu langa o ia lo foi tangata ia si lo samo ia pe o la usa sa na le halo mo le fa soa ma lo fo ile tufa ioi pe o le tūlanga lea ua iai usia e sa oe wai lima sepulu lua te usanga o nofo mai usia i le nofo inga a lea lai fai mai le tātou utala o le tausanga na oti ai le tupu o usia so o le sefuru ono tausanga ai tofia lo usia e fai matupu a o lona lima sepulu lua o tausanga o lana nofo inga ai maliu loa na mafua o na maliu o na amata mai ina ua mai le tupu na mafua la na mai ia e pei o na tautala tala tufoi le sunga le lia o ia o lana lava tufunga o le tupu o le nofo inga ia malono nofo ali vai loloa ia mafaila na ngā wenga tau tupu ele mafai e se tupu ia ono oso o ile tūlanga e osi ai le taulanga pe whaamu ai me manongi. Na o tāwita na ia osi le taulanga. Ai le mafai o na ia whaamu se me manongi. Au ila wa oso la le toina whaamu me manongi. Na whautua le ia i os taulanga. E lima sfutasi e os taulanga no iai. Ai le i fautuaina le tupu. Sa si foi lea tūlanga ia te tātou le tātou tufunga. E moe pole ia te tātou le anta mai. Ai mana o mia le tua lalo. Ma le fautua mai ana i o tātou mātua. E tua lalo mai ma fautua mai tautua nā ma oe lau tufunga ma lau pito la ma lau ngā ruenga whai. Ia e mai se foi na ia tātou tautonga soa. E mana o mia tele au le fautua mai foi o la tautonga po lau. Excuse me. O la foi te unga lau tautonga. O peipi pe. O mama. O yo ma. Korea mamu. Ia, mamu. Ia oe nau te vai atula le. Nai te o talinga. O talinga po tianga wai. Kora ia le lomatua. So se unga. O lea la ua fautua ia osi taulanga. Ono o le tofunga lea osi taulanga. A ita i lo le tupu. E peilau na e ta ua. O le umi fo ili te nofua inga. Ia ona maua lo lea ua wha maua lunga loa. Ia ufai mai aia o le pule awa o mea uma. O lona, o la i tutonu o e whaamu mea manongi. Oso i lo malele pela. Na mafua i lo o na tuli e sea,
ma ave lole fa no fo sia mamali wai ai na mafua mai I to tonu ole manu malu ona uoso I le whaamu mea manongi e leo sana pito la au. O se awa o ngā tāhua fo I lea ia te tātou. E o fo ia tātou leo whai ngā luenga o lo o whaapena o na lango lango sua I au auna. E to o lima mai ma to vai mai au auna. Ia mo so tātou fo ia manatu. E manau mia fo le tātou a ngā lulue pantas. Ia mawhau, ia ai mai se fo I whautua mai. O tātou tōi te tai a te tātou ngā luenga. Amen. Ai le I whaatanga ina la e usia. Soa, e sau. E le italia e usia se whautuanga. Eia. E pei fo I lea paulawan mea o te alofai ona o le tūlanga tonu o tūla I mai mai perfecta te mile o isai. Ona e tūla I tonu mai le perfecta te mile o whaingatao Israel. O taimi tonua lea o taimi lea ngā ia. Tonu fo no le pūlenga a usia lea. E pei fo lea ona tala noa I le autu o le prokalama nei taia. O le tufunga. E a tamai al tufunga ia. O le ale fo le ta autu le. E tufunga al tangata I lona tamai. E pei fo la ona o fai atu la utala lila. E pei a omi fo ona ia I no fo inga mane no fali au mai le atua ia o le langona na e o ia wa ia le ngona fo lea wa o so I le ngona fa mawalunga wa so I le ngona o a u e ona le mea e pe ale tato te vai le ato le lolangi lo tato ia mai se fo le vesi mai o le tato fo I asno mo se tulo ai tulanga e pe ona ia ai te ngata le file mu ma le loto maulalo mai mau pena I tupu le ale le ngona le ona o le foi me oi e pe on tata no wa umi tele pe la ngona ia o wa ona le malo wa ona le mele ia e pe la ona ona ia le ngona fa pe wa a tato va ai tu langa e pe ona ia le fio mai o le tufunga poto le tufunga le tali o tufunga a fio mai le tufunga le e na mafuta ma le so a tatou vai le ata le o mea umai le fa pena fa lango ia Yesu o ia o iai me uma ina o iai ate ia mea uma lava ele iai na o mea uma e fe silingia al to faron tama e tapa ilone tama e fa sanga ilone tama le ngata fo ina al sosoni mai ale au pena e sauna e iai fo I tuo fai au tangata sosoni e to o iai fai au to iai matua iai la au na le tua e mana o mia le la tu sosoni ka pena fo nga venga Yesu le ai ma se me o tatu falongo ai I le taita inga a Yesu le so na fesilingia le to falo na tamai fa foi ai me uma le fa pena fa maulunga I fo le tu fuma o tu fuma na fai me uma se ku yeita but atato vai la semile o tato ye le lolanga ngini so me ya e pe o le mena e o lo ngona ye tangata no o lo le mnatu wala ya ses o wala nei ya pe la so ne tu na le dai ma ayer fa so I fu ke mi ke wa mu le me ai pa chin yang fo tua tu le ta mai le tina te tu na ma o le sa fa popo nge ke o mu ia ai o solo I lunga wale talia le fa tua I wa foi le leile foi ala sale ta mai o le asa e mana ia awai e pe foi le iste mi tatele talia I fa tua ana sa ta o e mi tatele talia I fa tua me o te talia foi alta o ta mai ta o por va ta o uma ta rai e ala fa fo nga foi sa mo e ta tu ta ma e foi sa no tu mo vai foi la sa mai ta mai sa mo o le ngalo ia tu e lo tofi na mai le tua e tai e o tatou ai e le whatonuina le matapia le manaia pe o le tunu e le whatonuina tu to fa e por kalama le ai o ia te o ia le to fa ma le whautautanga ma mai whetata tala ai
pau le mea sa ili a fionga le tuana i roe fa tonu mal mea mai ai o tato wai o tama tato te baba ia tu i tu lango me uma ele fa pe fola o i roa ku kwa me ai ma fai me wa pe o la fa henga na pe na tau sauno e ele mfailan sau tanga tau foi le pe ona le ila fai mori e sa wa fai la paru me ai pe kui ma fai me ai ku ka me ai te le mam la mai na lo ma tu e mam la ma fai ngome ai awa ina ia ta pa so swan stekio te le fau tu ina foi te le fa pe o foi atu o ma o se lo pasene e ai e mana tu na tu ata ita ia la yo o le ruma ta ita o ye le pawa o pe o le mena le o ye ta to kama ke tu lo o ye ta to le vai nga le o e pu le lai pe la na ngona na no o ye tu pu le o si o ona malo o ona tamata ai wa le va ai le tu mana ia le o na tu fai foi si me ono fo mai ai pe ta no o lo ye fa ma o lunga le ma le loto o te ma le loto o ne ya no le tu langa ye vai ngai le fita ui ma tu sa ya le na vai ya le na feto ai am po le tu lo wa sa mo po al mo ya mi ye ma lo fa so e ta u te le po tu aina amen fa po wa lau mai lau ma lu ta au fa tino le ta hawa ai fautu atu le toi na se tau whainga e wapa ai le po ua Somalia le ti ia po le mea ua vai le koko sa mua i tau na wha malo si le titi ia po le ko pai foi ua whaisi mua le sa e ua la e fautua le toi na malo mutua ia e tātou foi lea le au kuka ia e pe ona yeso alo sif kuka e fautua ina sa matou tala no atu wai le e pe ko kuka so alo matou le tastinga tau e fautua ina la o tau wa foli tau ia fautua ngai le ia fa pele ia fautua mama ia haleluya le la o mai le pa mai le o le tau sanga na hoti ai le tupo osi le la wai mala mai le mafuanga na bali wai le tupu ia ona ole le fautuaina le tupu le sanga le ia ile atua i lana no fo ina tele malo na manu malo wai le tupu le pe au te mio taua ona le so ani lona tua o lo tua mo le tatu tua ai pe la na taua ole umina esa fa ile no fo ina ona oso mai foi leo le tia Apollo ma le fili ia tau mo fai loi tu e fasio tia ai se tu lo tato pa mai lea na ui lo hai le li o fio le no fo ali sili ma le mawalunga o ona pito ofo foi ua tu mai le manu o le manu wale ana le pela ai ia usia waftai le tua molona mana ia o le perfecta le wasa weto e fa mamaina le malu langa o le pela o le ata le o le angsala mapuanga le ngatulia ye los agostaulanga ona uanga sala usia amen o le mafuanga fo ilea e mata fa maina o lo ai le ali o fio le no foali sili ma le mamalu o na pito ofu foi watu mai le malu o le ata o le fio mai o le tua i le lano langi wanga sala le lano langi e pe o na anga sala wa yaile anga sala i tono le malu e le mawhai e se tasi o na whaamanga loina tatu unga sala na o Yesu ke riso na maliu mai o le ata manino le i o le toia fio mai o le mamalu o le atua i le malu le na tupu ai le fala vela ve wanga sala ai ma le pela ai le tupu le o toia fio mai ale le atua e fa mamaina o le ata fo i leo i tatou e te se mamatu se te fa le tonu mamatu fa le tonu tatou tianga sala langa o le tala tuspaia wanga sala tangata umalama amen o le halo o le atua lea na fio mai e wha mama o e wha mama i tātou
whaapaia ina un lau tufunga ma whaamamaina o ao ia awa lau pito la au ma lau ngā luenga whai. Ua lofi lima li lei e whaasoa soa ai le a foi tamau ainga i tonu le ainga. Ai tātou te mana o mia le atua. Ea, e wha malama po ina atu i ati. O le poto atu o toa, le ata mai atu o toa. E wha tau mui na ia o tātou tufunga. Wha tufunganga ia o tātou whenga ia. Lea la ua saule le atua. Na wa ai la ia isai e tono le manu. O isai o tasi le o tangata na ia wa aia le mamalu lea. E ta ua i le tupu i le upu e pelu po le upu e leni o le Shekinah glory. O le mamalu lea wa ai ia isaia. O le mamalu fo i lea na wa ai ia Ioane ma Petelu ma Iakopo i lunga o le maunga fili wa inga. O le mamalu fo i lea tua i ngā mamalu sili lea na wa ai mose i le la au tala. Lea la o tasi la o isaia la o tasi le o tangata o tuspaia na ia wa aia le mamalu lea. Ai mata la iei fa mai ona pito ofu ua tumu ai le manu. O le ata lea o le mamalu. O lo au maia o le tele o ia pe ia mai le upu Sean i le upu e pelu. Ai pe o le whaperitania o le skirt. Ai o le fele le o le ofu mai ai le alo le toile a foi le yova. Le pa ia maulunga o le atua. Whanei wa tumu le pale i le lau po le lau tele o le ofu. O le tele ma le umi o le skirt po le ofu le tau tu o le tupu. O lona mamalu foi lea po lona mawalunga o lona atamai. E tau mai e le skirt le ofu e le tupu. Le tuai ngā atamai le i le tupu. Ma tau lia foi ya so alo le tala foi le alfata oto e lufu lima fai upu e lua. E nā tia le mamalu o Yehova. O le tupu e su e ai lo o le mamalu o le tupu e su e ai mea. So o le tele la ma le mawalunga o le su e ngā le tupu ma lona atamai ma lona whaatufunganga. O le tele foi le ma le umi o le lautele o lona ofu. E tau mai lai le ofu le atamai lea e le tupu. A whai alai pupu le ofu. Ia o le atamai foi le. Tu se whai loa mai ele ofu le ofu le tupu. So ala whapena foi la le ofu le fiom le ofu e pe la e le atua. Ua matua le manu malu te le met le ta o le no fuanga sili ona po ia. Le wa ba ai ia le ia isa ia le wa fiom mai ile no fuanga le masani ona faamu wai me manongi. O le tala le vaenga le no fo le pata foi taulanga le faamu wai me manongi. O lo mana mia le asu o le me manongi. O le foi taulanga fo i po le osi taulanga na te tu ia le credence ia o le afo ia o me ia fai ia le o na mix le male oyo o na mulea o na sawa ile o le manongi o le asu e mana o mia la le asu le po le manongi ia o le me sili o na pa ia o lo ia ile le afo ia atola awa le atua awa ina ia ile no fuanga sili o na pa ia o na fio mai la leo le atua le la o mai i le no fuanga le ngata ai le o fai taunanga po le o staula a le wa va ai ia isaia le la o tomu le manu le po le baenga le o le manu i le lautele o le ata le o le mamalu o le matautia ma le sili yese o Yehova le atua. Whaftai o le te au auna ma tātou au auna
i le atua mamalu, ma le atua paia, ma le atua sili. Ma taulia o na poia, o le mamao i o le ba, o le tangata ma le atua. Leanga e paia, e mamalu. E whaitete fo i la tangata i uteia po le tangata e pelu. O na tautala ma ta ua i suafo Yehova leanga e mamalu. Ai o le mafua anga le pe o na ta ua o le liutino tangata o Yesu Keriso o i o le atua. Ina ia matua la la lata i ta ua ma le atua e le pe o le mamao sa i aifenga inga tuai. Ai whapetaia i seia na ia va ai i le mamalu lea. O le ata lea nga amai i o le mata o na whaamamaina o le perfecta. Tari tonu foi whaapena tātou Samoa. Soal. O le afio mai o Yesu Keriso i le lalolangi. Ina ia whaamamaina le lalolangi. E lei au mai alo nā tari e whaasala i le lalolangi. Ia whaolaina le lalolangi a te ia. Pisa whasoa, soal. Paftai, ia le tua, ma nei al whalongongo. I le whaamanino ina, ma le whaateina o le vaenga atoa na. A wa pei o leo te mata atu mo wa ai pei o nei i le tūlanga o le mana umi o le picta ato le whaari mai. I le vaenga lea. I le tūlanga o le fio mai o le mamalu o le atua. Na te whaamamaina. Langa i le mana o le atua i mea palapala. E le fio fo i le atua i se mea ai pe o le tala le apostola. E fio i o tatu loto o le malu e mama o umon whaamaina. E pe fo lan tatu e tu la to Solomona i le temina fio mai o ba i lona mamalu. Pa tumu fale le mamalu le atua. A fio mai la le atua pe o sauna atu teitai. Ia ele ai ni mea awai pe ole meleva wa ia tuai i le fio mai le mamalu le atua i o tatu loto ma le no foanga i tau e fio mai o tatu loto tatu la ngona ina lea ole mtau tia o le atua malona mana malona mamana pe fo na e fa ata mai sa no mai lo sunga te tai vai mana le wai ol vai ngale ole ferninga tuai lea e pe fo le e se fa pion le mamao le tangata le fa pe yo vai yo vai le tua e pe e tau i te mi o finga tua ina to na sa noa ina wa fio mai la Yesu le lorani pero tala la apostolo wa tu fa lata ina mai tato ona o le toto Yesu sama mau i tato pero tala la apostolo sama mau matanga ese i tato pe talo fa si vai ngalen e fai tete e pa ia ne a wa se loa yo na mo fai un to sala le tua pe tai le lofa si ese o le tua le alo le tua na mi mai ke so le lolangi o mo fa un tato wala o tua fa pe avatama te I call my apa fara o fa una lata mai pure aula foi na lata mai ya te oi lata mai ya te foi na vala te please help me la me te le vala o te ma nei ni si fa so ni te ngata te fa longo e ala lo tai a kun monite heavenly father e pe la le wala lata mai ya tato ona oi wa fio mai tanga le tu fuma o Yesu ya te sa uso sa natural ma lo fa tai li fa so le pa ia ma le mamalu o lima fai me le leia le Samoa le ma fai ona avese e longo fia fo ia le to ina le kuka o ma nga mosua moni lava le va bien ia go se voi wala tatou te feita tatou ie fai le kuka wala nga o tama ma tu o ma sani le la to fo tu funga sa fia nga ia o fatu funganga sa lato fia e longo fia la to ina ia le kuka o na bosua ia ai mo se foi ele sa e pe la manga ngalo e fai fa le lei e lima le lei
e pe foi la tatou ia la ngo yo so alo e lima le nei pero e ta wal vai ngale lo sunga te o yo mana tu alo tama le manu tama sole se le ko ngato ina sole o te nei lo po le ko ngakuka e vive ai nei lo kuka o le mele e fai matu to e mo uso mo tu va le matu to e ina se tu lo wa sa mo o lo te fa matala ngai vai ngai e pe ona sa no tu te tai e longo fia to ina ya mata le voi experience song il to ina ia o masangi le jo tangata o matua o lo mea ya ai paul me ora lo me ai lo kele me ko ai o aula ya e pe ola foi le si vai ngare wa e mo le koko sa mo le sa ni e le ai se koko ke le lo o ke le lo no va en mana ya le koko mana ya mal toto mal koko foi e fa le ton ona o te fai koko sa mo se tu lo wa sa mo te tau so no mai le suma te e te le va en a fa tu funga e fai no lo ar poto male ata mai le a fe tai le tu ona o tanta kuka e tau so no tu ke ka ai pe tai la so se koko ala tu to foke e ka se ala ko mamo ko maka ata se fa la to fa koko e le lei fa ngal koko se tu lo wa sa mo ya ma wa ya e pe vanga e to foku lo ma to ina i koko ya sole e fa le ton ke lo vatu ala fa fonga anga sa mo la to ina ya so ya to ina tato generation twaina generation tato ele foi tato to fa te vidi awa tato va vengo tamiti ai mato nei muri koko moni la fa mtalanga uru ve la tongia mato ale fa fonga sa mo ma se la suma teta so le va inga yo wa ma faila na ta se apala mai la no se le tu no faila twana ta wa play tu me to aba ele va vengo for pipu ya e feila no tala pia vai esse alta ngata malana mata faioi malana mata ta pe na ita utu wa esse a me ta tupu ya ngata i tupu e pe ona e fai no mai mauna mana ya e se foi me perfetta tau perfetta e fe sa na i mare tua e fe sigi ile tua a ware manu yo tupu le ware manu yo malore fe me tupu ana ustai o via mali o te roa e matua nui ala no foi nga pela se san naula ele ki o foi fa sala ia le kuka i o ia nepkali ale anga tele no i kuka Mera tatu na kuka awore ia tali bonu le malu tai au ia pe fa no tu si le to ina moni lava ia ono fa tuanga ma nai la patainga foi ile tatu foi fa tapu fa tu le tu sai bala ngalo no fai amen but mai leo le vaenga for mai leo ona sa tu se Rafaela Talatani sa tofu la toma apa awe ono o apa awe lua na yau fitia ayo na mata o le lua na yau fitia ayo na vai o le lua foi na ia lele ai o le paule o le mata o puole ta ua mai ia tuenga angelu le ta ua o le serafi a le tele a le tuspa ia o kerupi amen o abanga foi lea o Mikaeli o lesi oi le ia kabolu ia oilis Gabriel e ta ua la wali inga ai le i tongi mai lalo se tu lo ia los felo i le lalo lang sa ta wala to o ke rupi fa wina ai mata foi oile ke nese oile tu sia fa linga le fa no wa ma vai le kale sia i lauti kaya tala lo le tu sia fa linga lo no ta po fa ai fa longo tu lo yo ane fa pe mai ina sawia i lunga nei o lo tala noa i le teimi o le si itianga ai mata la i mata o pule fa o le ta ua mai ai mea o la e fa o le ata o le
o le leona, o le ata o le povi tanoa, o le ata o le aeto, o le ata o le tangata, ai mata la ina. E ono fo i apa au. La e whamai e tofu ia ma apa au e ono. Ia manu ia o le ata leo me o le whai luma o le nofo ali ia o le atua. A lele au mai ia i saia. O lea pina o le lua se rafi lea e ta ua mai. O le se rafi e lea na vala au. Ma le se rafi lea na anua mai le malala ola. Ai tātou tala noa le se rafi. E tusa o ngā o angelu ia au nā le atua. Ma taulia e se a ka pielu. E se foi ia Mikaeli li taimile nei. Uso a ento io angelo siri. A pe o la wali ila ia e tutu la iluma le no fuari. Le la e fa no siri pole me o le to fale su wai pe ona ta o mai o falinga. A o i le tusi e isa ia na le lua le e ta o mai la fa ila nga wenga ai le o fa pe o ta o mention mai le to fa. O le manea la le amenga i. O le sei umatato wo i le winga o apa awia e ono. Se umatato fai o i tato matau. Le winga o apa au o le fe au mori le na ave ya fo isa ia. E tusa ma le mea na tupu tono le manu. Te o lia le tato tono le manu. Ia, pe fola na tau whaso atu le sunga i le lia o oe mau o le manu. Le whai mai ei paulo ia ko le nito. O le manu e fio ai le nganga pa ia. Whai mai ia, e le toi pule la oe. Ona isi a langa wa uma ona whaatawina. Wa uma ona whaatawina lo manu po lo tangata mo ele atua. Ai a fai ala te mana o ele whaatawina lo maru. Ia ele foi la se me pole ilia tua. Wa fole te ia te o ia whaitalinga o i whaitalia ma le loto fuatia i fo e tu ina tua i lo tino e whaatawina ele atua e whai ma malu e fio ai le nganga pa ia. Ai tele a foi nisi malu o le tangata. Tino o le tangata. Ia o whaatawina le filisoa. Moni lava. La e whaatea ia li whaatawina lona tino. Lona manu. Ia ala ua matua o popo le leia e satan. Amen. Ona wha blindless. Wha pōngi sa ina lepe whaataua so ina o tātou mata whale anga. Aina ia sao mai le mele asoa. Ai whaafetai le fio mai o le atua. I lona pa ia ma lona mamalu. Lea laua a mata ona wha mamaina le manu. Lea foi laua va ai i seia. I se rafi la ia. Le tutu i lumone no fuali o le atua. Lea la ia o le se rafi atasi. E ono na apa au. Ai tātou te whaeu i lona winga. Ma lona ta ua. E whai foi maua onga mo oe moa. Mai lea. O nasi la se rafi, sa bala au foi le tasi se rafi, o whapeane e pa ia, o le ngangana foi la lea lena i o no whali o le atu e tusi a whalinga. E bala au le tasi se rafi, e pa ia yoba. O le winga foi leo le aveo oe ma malu o whatawina e le atua. E te tau tala ai i lona pa ia ma lona mamalu. O le ata le a mai ia se rafi. O lo lātou tau mo whai e whailo lo lātou atua. Whailo le pa ia ma le mamalu o Iova lea. O le mafu anga fo i lea na fio na whapenao. Au iai i tātou le nei lalolangi. O oe mau. O le tangata ua whaatawina i le toto Iesu Keriso. E te mori mawina lo atua. Ai a whai o nai te mori mawina ma whaailo
Lucifelo po Satani malana pito la au. O le fautuanga ia ma le tua lalo. Aru ese ai. Nyanga tatou te o i le afi ma le whaafanonga e whaamanga. O le ata le au mai i e se rafi i le latou wala. Au o le tasi i le tasi e pa ia iova au. O le ata fo i lea ma le awa. Onga fo i lea ma low calling lau tufunga. Lea, e tau tino, le lei, ma le matango fio lo atua. Ia peisa ufasoa, ia soa. Tango fia fasoa le sunga te. O le malu le o le atua e pei ona tatu loa e pei ona e saunoa o le mamalu ai e le ia se mamalu fatupu le lalolangi e tusa ma le mamalu pe afio mai le atua. Wa e pei fo ona e saunoa whamanino vaenga ia i le tūlanga o le whamamaina. Wa tatu wawa ia tatu e leo tala noa al tuspa ia ini malu e peo le tala na pistole i malu e whaia lima o tangata. Ai tala noa le tuspa ia i le malu o au lea. O oe lea. E tala noa la i le malu le kitonu. Wa mea tonu ana na ti ngā e tena le o i le nganga pa ia. Ia. E ti ngā le nganga pa ia fotala la apostolo whapea. O tu te wha ti ngā i le nganga pa ia. Mau nai sawa i nai tusira. Au tu te whati ngai le nganga pa ia. O le tatou whati ngai le nganga pa ia, o le tatou leo sita ia lea. Ma tatou whaio mea tatou te loto iai. Ma whaatungo tatou malu mea e le au ngā. Ma meo le lano langi ma leo langa le nei tu lau sa mo i lau whaafonga anga. O le angi atu o le polo kalamba ma le mta upu i le reita o le malu tai au. So ni atu ia i tatou i o tatou whale. Io tatu malu ia e tala no ia le upo le tua penta sauna tu tai o le taua le wa a fio mai la le malu le na e la ngona le o le mfain tatu tu wa le ngai pa ia pe a fio mai le tua me foi nan ki ngai le filinga lo Yesu ina ua ngai mai Yesu ai va ia tu i le malu i le malu o lona tama o fai e fa wa inga ia le ngasu mea le lalolangi mea lea ngā. Pensa una tu te tai me teli. Ai whailo ia te oe sa moi lau whaafonga anga i nei tai o mai moa. O le tūlanga i ma na o le tu e whaamama. Peo tato whaitau le mata upu lea. Le ma te tala noa ia ia. Da ma whai lea tu e whaamama le malu. Le anga lea e parapara le malu. Se ia fio mai le mamalu lea tua. Whaamama e fio mai le mamalu lea tua. Le la u whewala awa i ke rupia. Wana wa pa ia mea. A o ina pa ia oi na ina ngona leo le mamalu na ma wala au mai le tu e lu filngaro i mea le te faia me nan tinga Yesu le fa pen o waita Yesu wa na tinga lona filngaro fa mai le tala le me o to faia de fale lo tama ma ale fa tau oi o e tau tala Yesu o mea ile mea le lalo langi o to fa o ngai le fale lo tama e tau tala i tatu fale lo malu ma lo foi fale ma o foi fale e mana o le tu ai fa mama au ane i tu iai ni me fa do i pon sauna tu tai o mani tu e me le au nga me fa polonga i nei tato ma me tato ti o iai le lalolangi nei ma me tato te fa ta wa i tu i le me ma le me ma tato sa ili ai le o ma tama ai a velo fale o se fale fa mamaina e fio mai ai le tu funga lea te mata te mwhaite. Ia lau sa sanu tu nā ula. Whawhitai, mā ngaia. Le whai mai e le whai wina. Whai mai ua tumu fo i le lalolangi. I lona maman. Te lo ia. Ua tumu le lalolangi uma i lona maman. Amen. Amen. Praise the Lord. Te lau na ta tau tala tala atu le. Le li awa o neia fiat. Ai le whaatumunga lea so alo i le malu lea ia le tua tātou te langona ina le musunga le ngāi pa ia amen tātou te malama fo'i i lana whaasinomanga amen praise the Lord ai a ese le mamalu le whaatumuina ai lo malu amen praise the Lord ia e te whanongoina fo'i te muli tai a fo'i le tai inga le musu ina ai oi
Amen. A ole manaia I ole mamalu lea u whaatu mui na ai le malu lea le male lalolangi. Ale lalolangi. Ele ngata ina tumu le malu lea ile mamalu ma le pa ia ai whai nei ua tumu fo i le lalolangi I lona mamalu. Tau mai tus pa ia ele ofi le atu le lalolangi ula. Ia ele o. Tala fo i la Solomon. Tala Solomon. Yo vai tele ofi le malu lea na whai e mātou rima. Amen. Se o mātou loto lava e fio ai oe. Amen. Langa o le pito la auko o le mea lofa lea le atua I le tangata o le nganga. Amen. Ma le ola. E toe fo'i lalo nganga I le atua. E manai ala le toe fo'i. Ala e whatu muina le pohia ma le mamalu o le atua. Amen. Pa mai leo le whai upule e a fo'i a e wha. Sa luluina fo'i whaambae o whai toa I le leo o le na bala au sa tumu foi le fale le asu. Le asu la le o ila le tatou te loai. E peo na tau moni atu le amatanga. O le mafuanga le o le fata foi taulanga e whaamua e mea manongi. Ia manongi to tono le mea sili o na paia. O le manongi la le o lau taulanga. E o ai o le mea sili o na paia. O na fio mai lea o le sili ese. A le manai ai e whai mai. Ta lulu wina fo I whabae. So alo, ua lulu wina whabae. Lulu wina whabae o e kalesia. Lulu wina whabae o malo. Lulu wina whabae o mafutanga. I le teimile nei, e le o, to e mautu se a fo ia, se mafutanga. Ua luluina mea umalanga ua lata o na tā le teimi o le atua. Nā vai fo ila I whai ngā malo. Whetaua I le si malo. Ua amatau na luluina. Lea fo ila leanga o te wha ea luluunga le wha. Tala noa mai e tala tuspa ia. O luluunga te tele tono tuspa ia. Te tolo. Luluunga te tele tono tuspa ia. Le foi le fai mai ai ia Jeremia. Wa luluina le langi. O le mafuanga foi le na lulu e langi ona whainga le li le o luspelo ua ngungumi ai vale mea. La na o langa ngā luenga le na whai lungo le langi. Le nga sa wai mai le tasi mai tō. Le a pe folana mātu tātala noa ia na pō. I le whainga malo lea lo whau nei. Pe e pe ona fai mai ai ia le apostolo Paulo ia Efeso o ia Tesalonia o lo nga lue nei lava le mea lilo le amio le anga le la. O le lulu wina o le whaambae. Pe ona iai le malu o le ata le o le matautia ma le sili ese o le atua. Amen. Aua nei whaia le aua foi nei ia vea ia mo me o mai ma me lulu I nai lo whaamai. O lo whaamai o Yesu Keriso. O lo tātou whaamai. O le whaamai po I leo le kalesia o Yesu Keriso. E whaula lo whale I lunga o le papa lea. E le ma whai o na luluina. Le whai mai ia Yesu Keriso ia petelu. Whaule tae kalesia I lunga o le whaamai papa lea. Ele ma fai lai fai to o se oli le to te baba ai atu iai. A wa no fuanga le so alo I lunga e ta ua o Kaisaria Filipo. E ese lunga I Kaisaria Filipo e anga ile tua oi masuria le taimile nei. Ese le no fuanga e ta ua o Kaisaria. Le sa no fo ai ia le afo ia. Le tai aua Roma e ngoa ia Cornelio. O Kaisaria la le sa no fo ai ia Cornelio. E te sau mai lunga I le mesa iai le maungo caramelu. E te oso la I tai I lungo le coasti le Mediterrane. Si. E te oso mai la inga. E te tau mai I le afo no fuanga na pe se papiniki lungo le sami.
Ai tiusala o le tu Iuta iei Kaisareia. E nasa iei mo me orina sa fa iei ia talonga Roma iaso ia. O lala iei ia whaavai o fale. Sa ingala Kaisareia, o ingala no fuanga tonunga o Kaisareia. Sa iei la Cornelio. Uma lo Kaisareia, so o mai ma mea tau o Chalbi, kai miningi. Chalbi loa, yo palo le mea sa no foia peteli. Mafuanga na laingo mai au na lai o sopo mai mo mai I yopa. O ngai le mamao. E savali mai ale lope a faitula o pe a faso. Ele te mininei. A tu so ingala o no Kaisareia Filipo la le lunga. O le tasi leo no fo inga, o le tasi leo o no fo anga. Sa tapua iei tanga te Iuta ia yaso ia. O lunga I Kaisareia Filipo le iei mo meo tupua. O le no fo anga la le e so oi mo meo faitotoa. Keiti ese o mo meo tupua. Po atua o Roma sa ia yaso ia. E ila tupua o Roma I taua e ngo ia seu. E iei fo ila longa keiti I po le faitotoa. No mapua anga le whameia pe. Yesu petelu. A faulo fale. A faulo ta e ka le sia I lunga le papa o au. E le mawhaila e faitotoa o atua ese nei. Po atua o se ori. O na lulu ina le tawhama. Amen. O le mafua angal na leina abe I lunga le vaenga lea. Ia mala malama le lei le lato ngā duenga whai. Le lato wha atu nganga le la le la whenga iei. O mai le lisi vaenga sa tapua iei Iuta ia yaso ia. Le mele sa whai e reo poamo. Ie re poamo. O Isa Maria. Tapua iei le maunga. Ia ma Yerusalema. Ai o mai la le mele fa mai wa lulu wina wha vai. Ia sa o le tangata. E wha vai ai lo manu manu. Amen. Fa mai leo le whai upule e a foia. Le tātou te iai. Wa lulu wina wha vai. O whai totoa I le leo o le na bala au. Sa tumu fo I le fale le asu. O lo whai totoa e mawhai ai oe. Ele, o lo ia te oe ale ki e tatala ai lo whai totoa. O ia te oe fo I le ki e tapuni ai whai totoa. O le whai totoa o le tangata. O le 5 cents leo le tangata. O le whai totoa o le tangata so tangata. O mata se I tulou. O lo wisu se I tulou. O lo ngutu. O lo talinga mo lima e tango. Praise the Lord. O whai totoa ia o le tangata. E mawhai ai o na tātou talia mea o le lalolangi. E mawhai foi o na e loka ai tu ina naunga o le lalolangi. Awana I sao mai I lo manu. Amen. Amen. Praise the Lord. O whai totoa ia o le tangata. E mawhai ai o na tātou whauru whale mai le lalolangi o tu ina nau ia te tātou. E mawhai foi o na e loka ai le whai totoa o lo manu. Awana I whauru whale mai. E lama tia ai malulu I nai lo whaavai ma lo whaavai. Amen. Ia peisau whasoa to alu. Nei, ia le tua. Ma te mo fi le whaino o atu I vaenga ia wa e whamanino ma e sauno ia I lau sunga ulale. I nuu ia ma tūlanga tau whamanino I tūlanga whaitoa ia o manino. E pei fo nei e le sopo mai ana I anga I opa e pei o nei ei. Ia talano ia oe wa e pei o nei fo le aunga tam tau puni tea. O le tufunga ma lona tamai. O tufunga ia pei fo o ia wa o Israel. Ele whanau whamatala I botele I waianu. Pei fo le tau. E salala. Wa sona tau tala tele yo Israel o le sauni Israel o tele yo va ngai o le ki sauni Israel le wa fa manino ai pe ona tau fa ilo mai tulanga va ngale o mana tua I tulanga fo ile lulu wina ele atua o le anga le nei elia
Ia. E pe ona sauna ia e loa loka le o fa vai le temi nei wai Ia. o la utala ia te oe pe fa tau fa i lo atu le tai me sauna atu i tulango vai nei o tatu ia i le lulu ina o mea malava ai o ia te i tātou le mamalu lea ma le whingalo ma le mana o le atua e ma whai ai ona e loa ona e mau tu mausali mausali stand firm tu mau ia tu mau tu ia mau e ma whai ai ona e loa le tu langa i tau nei lulua le anga la no fo e lia le ai ti ngā mafui ti ngā no as ia matang lulu le anga ele sawa e ye O le afivo. ele ia sauta ma le perfect ta ro fo para aista ai le pia ele tual tangata lulu ai ele sawa i fa ai fa longo mai elia isi leo i titi Ia. le leo i titi na sawa i fa folta maro pa wan na me e na na le tua e i te me lulu e fo le tato e tofo tato e le tua istai e lulu o tato fa vai po mau la ngi ste me just me le tua ai la te mu tato fa wo ule mfaya wo give up e la ngona fa pena ia tato pe au mai la ngona fa pe wa fa vai vai ia tato e pe tai o le mana o le atua ina ia tu maulu loto ia te ia ta ofiro na malu nai tonu tam fai se ofi mai lo na ma fa ato ina ile o lo fina ngalo ma le fale ina ia mautu e fo ne sau no ia Peter me nana ta lai ai Yesu ia Peter fa mausali Peter o te fa vai fa tu le kalesia lungo al papa e o sau no tu tai e o tato papa fa vai mautu le mo tato so se fale i elon foundation elon fa vai mautu e mau e fale o ile tato fa vai mautu o Yesu la no se le Yesu ina o tau Yesu lo pule a Peter e le ma fai e fai te toa se o tau lo le upule o tau lo pule se o Yesu ya Peter le kalesia le la sau ni fatu tau le lo pule se o ni nei roilia e le fai ngo fia nga venga le tua na o fita ia mati nga ma fai ta ma le ti apolo e ta mo fai ta lepe fa vai o le mena fai Yesu Petelu e le ma fai e fai to ia e le ma fai e meia ona lulu ina le fa vai le fa vai ia Yesu ia pero se so ne tu na ula fa tai mo fa so ma tau li fo fa ta oto fo ile a Yesu e tu funga fo ile na fa la fa lungo al papa lungo le onionge ba lungo al papa o le tele na fa vai mo fa le o fa nei so amen mo fa vai ai lungo le yes amen na ngolenga lu e mai le fili i mea ia o computer yes amen la ngo menga e fa le one la la tato to i fo ia tato yo tu yo ai le la la o telefone i fai mo mio e fa tu sai mo mio ia se tu lo wa masanita uele ili ngai fi po ia pa matanga le pa matalo le ai la mo mio ni one ngai ia tato no menga le fa ia le ai mana ia le fa vai o tato fale olila awa o le tofo nga le nga tofo mai ai po le test le tofo mai ai fa vai o fale nga o le lolonga o le meo le lolonga le ia nei mai tau le nga tau lolonga o tino ia a whainga sa tani fa lolonga mai ai lolonga ia tunu tato te va ia tua o le mawhai o le fale a lolonga ia oka so le mtautia ia ma lolonga le o le soifuanga i tato ola ma soifuanga tato e te ilo whinga lolonga e le whakuseri lolonga ia kako sama ni kako ia a le manga ia o le hale o lolonga na oso i wha mai anga mautu wa le papa o le tata le noa lea Yesu ke miso e whai ma wha vai ma papa mautu o lo manu malu tatou wha tali ai li toi e fio mai o le tatou wale wha mai lea
sa tumu fo i le fale i le asu, i le ngata ina tumu le la ua tumu le fale, o le ata manino lea, o le ua fio le atua, e to tonu o le malu malu, e whaapa ia ina le malu malu, ma neia si o langa toal, se malu malu e tu mau ia Yesu, e whaamai ia Yesu, e whātou muina fo i le mana o le nganga pa ia, amen. Ia oi loa mal perfecta. Ua oi le perfecta. Pa mai ona whapea tuai leo le perfecta. A we a unei a wa aya wa whano. A wa ua le tangata la ngutu le anga. Wa foi mātou te mau whaatasi ma le ngutu lau. Ma le nuu lau ngutu le anga. Ta lofa i le manu manu. Ua awe o le anta ua tau mai ua matua fefea i seia awe a unei a fat o ai sesi o le ale fefe o le ua mata i le mamalu ai whaafetai fo ia i seia o longa toa malona baba ai lelei ma neia i o se malu so alo ia ai le lo tamata i le pa ia lea ma le mamalu pe fo na cha ua tuspa ia le tangi e fa mai oe tafia mata i lo pa ia ma lo mamalu tali fo le anta vita yes amen o le anta le tau mai so alo fa mai seia o hau ole tangata la ngutu lea o le makua pala vale a se tu pala tala mai so alo o le makua pala vale ala o seia e so fa so o fa tai le uta o va ngale tu lo sa mo la fa fonga o poale tu ia o no le mate fai te watu o le poale tu ata o le ngutu lea ia alo no winga matua e lau mai lava le pi tai o lau pi e pe fon masa ni sa mo ta falo mo tu o i lo mo tu pe ia pe tai e pe foi le o te lo foi perfecta lenga le o fitai ai perfecta ma tu langa me pe ni no e le fa pe la me le vala o to tanga ta la e a te lo so fua Langa mai fa fonga le tu le tangi le tangata me to ia me mana yo wala o tangata la le leilo na soifua la e manga yo no soifuanga wala o tu le o tangata la e wala sa o tangata sitting pena sa tau fa iro ia tu le para vale perfecta ele le perfecta ai ta lofa te lo le ato Yesu no ia tau ave mata wa uma tangata e pe o tala al perfetto ne Isaia o e pe o upo al perfetto Isaia o Isaia al perfetto al Messia valo anga uma fa tawa al tamale al perfetto al Messia e Isaia e pe la le tau ave perfetta talo fai ile venga o tau ave e tau ave fuka la beta ko ma fuka ni ngula to oka Ro moi e pe ano fatu la tala ila ta falongo i Samoa ia so ia o ia we ia fe ia okay sa o tala le o akonga mangiki ia ka kimo ka maro Rusia ka fo e vai me kala mo mi aki ia o tala na se matua mangiki ia ko pe la o ia me uma ta lofa o fe ngai nei mal perfecta ia lea wa fio mai le mamanu e fa mai na le marma le ala o fai le perfecta ma purvanga e tu le vale na te o fa o yo ia tu fa mole ai vai la nga o le metu vetoi fa fetai le lotto marfil ngalo maulalo o perfecta o no le lo foi tamata e mo e para o vale tangata la ai o yo le perfecta ai tu mai mal me ile fofonga le perfecta fa manga loi pe o le tu wa tu fai ma pu vanga pe o le tu na tu ai so e tau ave ia me uma o ma fatianga o tinga o la wa mi o leanga o la para o vale tau ave uma e la o Yesu ma la o Yesu ele na ma o le Yesu Yesu mo tato uma Yesu mo le lalolangi nganga pa ia mo le kalisia Nena na fio mai Yesu e sawa
tau ave ata tu masale pe mata mfai tu ile vai mo o tatu tu sfaita pe la se na ula malo fa fitai oi ele o le confess lo fai i seia so a we a nei a nei a fano ia wa fo lo mata tu le po ia mo le malu o le ata o confess o i seia o le tangata la utu le ia yo o le ata o le tangata nga sala ele mafai le tangata o pi o le ata lea i lo le leia i seia o le fale tonu ia o le tangata nga sala o le tangata la utu le anga moni lava o le ata fo i lea o le salamo o le winga tonu lea o le upu salamo o lo confess moni ia ma e tau tino oe o le tangata anga sala o le tangata anga sala o ke songa nga ase mea i le lua va malau tau tonga nga whailo ai le atua lona pahia amen na te whailo ai mea na tia o mea lilo uma e whalia a le ata le mai i seia o le vave o lana confess o lana la salabo le atua o hau o le tangata lau ngutu le anga o lona winga o hau o le tangata anga sala alo fai e peia fo tu lavo mose ia e ale nu e fai le ana i o fai mose nu te lo to lo le o ai le o le o ai fai te tala stoina ona o le nu tau ave mose le avenga o ma pelo tala i seia e le fa peu aka ku ai il context o tusi ma le winga o le fai pure o le ano moni e le pero tala e le para vale perfecta oi e le para vale la mutu le anga perfecta ai pe tai o mele te vai po la ringa ma to te mau fatas ma le nu la mutu le anga la mutu le anga tu mas perfecta pero na esa uno ta wanga sala tu ya mal perfecta fa style perfecta o fatasi matangata nu e pe fo tu langa na ele ta yo mose il nu o fatasi ti nga fatasi o ti fatasi ta wa mo fatasi la pe la uto se son tu ngau o le mangai ia fa tai mo le fa so o le mangai ia o lo tino o yes a fa fo wa yese fa le tonu le lua ba fo le leita au lau le o tali le taling ia fa to e sia tu foi pusa mo le meanga mena tu pona po il tafe ese ai foi lungo le lao ai o alo le tato tau mo fitanga ia o le langa fa melta tu spa ia tanga leita so alo tanga leita ai wana ngoto le la o e tapia yes e tanga la tato feita ai wana ngoto le la o tato feita eita e foi ta pula ore e foi le limit mai lo tait e pe o vai na lai mane fa ta tu spa la fa tanga ma o le bela malesime o le mafuta e ta tauna mafuta mo tangata la ngutu leanga langa o ia le perfecta ya yuta amen o le perfecta ya yuta al me foi le si se la pita inga le tau o mai i o su ai lolo malu o ngai te mafuta le malu e te o ti ai e se lea le anga family tala tuspa ia o le manongi o le ola e o ai le ola i les o le manongi o le oti e o ai le oti i les o le tuia ma le anga yaso o le ia tunu a failo fa sala ta ita o nga mai lo le o le tangata oti sai fatasi i lo tatua o nga tuli lo te le bao o le winga le o le tala o le manongi o le oti le ta sai lo ta papa atua e o e ma le oti te ita le o le tangata ola le alai pe mai i seia le winga le o tala i seia yoba fala velave o le mo ke mafuta ma le mutu ma le nuku la mutu le ke fi wala fa pa ia kua alanga ile pa ia foi mai amen ale ba ngai o lo mafuta ile si tangata soi o le manongi o le ola e o ai le ola ile
A ole manongi o le oti. Ia ngā mala i lo leo te ita. Ni te ngata oti. A ole ngai ole futa o lo malu ola i lesi malu ola. A ole futa lo malu ola i lesi malu oti. Ele leifo i lesi tuso al. A wai a bea ta ita. E wha ola i nai lesi le malu lea wa. Wha le tonu waluruina. Ai awana ia vea lota ola. Ma lota whaavailai mautu. Ai mafuta atu le ma e whaavailai luluina. Ma malete atua ma lota Manila. A ole ma. Naia, ele ngate na ma naia ona confess ia Isaia. Mo le mea ole bade na. Ole mele le ili tātou tūpā. Ia. Le i o tātou tūpā. E ngese le afo. Le babe liu i ali. Talia le o le tuatina. O le babe ia na lātou talia le whaorjanga. A tātou e whai mani, e whai mani. Se longa ba ai le mamalu o le atua. Ia pe isa watoto. Ia sa o ilau sa longa. Mari fo le vangu tau ni. E pe o wawa ia tu le ato le larolangi. O tumu e kare si e tina ama fin. Ia. Te ini te tulo. Nau tau le isi tu pā tātou. E pena tau sau na pule le I tu langa I pe o nei ele tātou fo I. Tātou fo I tangata. I tu ole tamai. E pe fo I whai maali. E whangi singi se lavala na tō whā. E mawhau. E mamau ia me mawhau iai. Sau ni finga pakamai langa fika. E pakamai. Sau sawa. Kama. Fika. Fika. Ole ma ngai ai o le tamale Isaia. Ole bape o lona talieina. Na palasi kulivae le koinga. Ia mfatu ese loa. Yova o hau o le tangata la mutu lea. Wa mafua lo. O le ngu le te mafutai o le sifi o le mutu. Ai na fato ele nga bave na fato ese ma palasi kuribae confess le au. Amen. Ia vai vai lai le bave. Pa mai le fa yu pule ono. Fa yu ona Lele mai le. awal mau fantasi ma le nuu la mutu leanga. Awa lava wailoa i o umata le tupu o Yehova au. Ole atale I ole mave o confessa a Isaia. Ole winga foi leo le salamo so al. Ole salamo ole tātou li liu ese. You turn. Mai le lalo langi leanga. E o le ata o le nuu lau mutu leanga. O le tātou li liu ese ma le lalo langi leanga. O le lalo langi o tu ina nau. Ai tātou whaasanga I le atua. Le ata lea mai I. O le vave na li liu o Isaia. Mai le lau mutu leanga. Ai avea ia whapa ia ina. O le ata foi leo le salamo ma le longo le whaalatanga. E anga sala Oe, anga sala fo I maua walanga o le tala le antuspa ia. A anga sala tangata umalama. Ma ua ho a o le alo le, ua ta uami o ton winai I tātou. E mafua lao na ta uami o ton winai I tātou. Ina ua tātou talia Yesu Keriso e whai mali e ma whaola. Ua tātou confess ma tātou whapeani o hau o le tangata anga sala. Ai te tala atu loto I a te oi Yesu e whaamanga lo ina hai au le tangata anga sala. Ma avea hai ma malu fou ma ua whaabahina I le papa la lea o Yesu Keriso. O le ata lea mori mai I e tāua mo I tātou. A tātou whale tonu loa. E peila fo ilan whai mai ele tusia e peli. O ia le tusia mo le peteru, tusia peteru, e le mawhai, o loo tala noa mai I le kerisiano, wana halu o na toi whaasa taulo keriso I luma o tangata, pa mai leo le tala tuspa ia e le mawhai la, e le taulanga,
ona toi whaatongi o laina le tangata lea. Amen. Ai o le tāua le o lau confess. Ina ua e salamo ma e tala noa i le atua. Whaato esa i le atua e peila o na whaia i seia. O au o le tangata lau ngutu leanga. O au o le tangata anga sala. O te manao mia lau whaama ngā longa i a te. Le tangata lea wana talia Yesu Keriso. Ai au le whaiso oa wai e lisi te mi tātou te hoa i lano langi. E tātou toi mimilo mai ua halu si tianu. Ia nga e ngofo lole i whawhol whaititoa. Amen. O ngā tusi lole o le lima lesta. Oi whamengi fo le Kerisiano. O ngā wa sasi oe. Ai ole apo inga mai ma le whautuanga mai al tuspa ia le nei eftia. Ile nei tai au fou. E a mata ailo tai au fou. A mata ailo waso fou. E whaale tonu tātou. Ngā vea pa utu le bae whātou e se ili atua. Sa walo ia vave kele wha pa ui. Amen. E wha manga loina. Whapena fo ia. Wha mailea. O le whai upu le. Wa mafua o ngā lefa mei. Wa mkawa i le leia o mata. Mata le leia. Ia Yehova o au. Whapena fo i la tātou. O le taimi wa e iloa hai ma e la ngona o hau le tangata ngasal. E vave ia o ngā sotai maile nganga o leli. Ia te oe ma. Whailo mai ma whailo mai. Le tūlanga e te tau na whai. O na lele mai aile ia te au o le tasi se rafi. Sailona lima fo i le malala ola. Na ia au mai i le i ofi ai lunga o le fata whai taulanga. Dea lai le ngata o lai alanga lesi se rafi po ia Yehova. Ai nganga whaalongo mai a le se rafi lea ua confess ma ua salamo le au na. O so lo whaila na ngā nuenga whai. Kei loso se nganga lava e manu malo ina i a Yesu malona malo. Ma whaola ina. Whai maile tala tuspa ia e oli a ngelu o le langi. I se nganga salamo. Se tangata anga sala ua salamo. Ma fo iatu i le atua. Le ata lea mai. Wa fia le se rafi. Ina ua salamo i saia. Ma whapeane i saia. O au o le tangata lau ngutu leanga. O au o le tangata anga sala. Ua confess. Ua salamo. Wa mai leo le tala tuspa ia. A whai tātou te salamo. Ma tātou talia Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. O na oli lea o a ngelu i le langi. Nea la ua whai ngā luenga se rafi. O le fata whai taulanga le ta ua mai. O le fata whai taulanga lai luma o le malu fafo. E leo to tonu i le fata whai taulanga le whaamu e mea manongi. O le tūla fono o le fata lai fafo. E le ai se afi ese ma whai ona whaamu i nai ia le fata whai taulanga le osi ai taulanga. E tā pena uma le osi taulanga. Mea uma lama. O na whaatali le langi, e a fio mai le afi, tau mai le langi, e whaamu wai le whata whaitaulanga. Te lava se mea ngā i eile nuu i a taimia o ma ngā i mai le bao. E whaatali le afi mo le whaamuina o le whata whaitaulanga, e whaatali le afi mai le langi. E iei fo i risi o lau perfeta manisi fo tupu. Ngā lātou tutu ina le afi, e le o se afi mai le langi. Na li piola, na whakiotia. Ona wa se le afi. Amen. Lea la wa whai eile, na mumulo le whatai i whafo. O le afi la o whafo. Whata whai taulanga le o se taulanga. O le afi na e whaamu ai male. Male whata whai taulanga le e whaamu ai mea manongi. O le whata la le i whafo. Na halu ia le se rafi. I o mai eile malala ola. I e ofi. Na o mai lea to i lau nguto
o le afo ia o Isaia. E le mawhai ele malala ola, o na wha mamaina i tātou. Ai o le ata o le malala ola o le afi, o le ata lea o le wha mamaina i le toto Iesu Keriso. Amen. E le mawhai ele malala ola, o na wha mamaina tātou wangasala, ma tātou wha le tonu. Ai o le ata, o le type, o le toto Iesu Keriso, e wha mamaina ai au tātou wangasala uma, ale lalolangi. Langa lefa mai le tala tuspa ia, e le ia fio mai le halo le atua e wha sala i le lalolangi, a ia wha o laina le lalolangi. O le ata lale a mai i, o le wha mamaina, o i tātou i le toto Iesu Keriso. A le taipi leo le malala ola, e a mai ia Isaia. Ma taulia o le fale faitaula, o le fale apitanga, o oe o maaola, o le fale o le atua. Amen. Le lai fai mai ai, na i o mai lunga o le fata lai fafo, e leo tutonu. Na i o mai fata lai fafo e o se le taulanga, ma a mai ai tu i lau motu o le perfetta. Pe o no utaua, e le mawhai ele malalaola. Ai o le type, por symbolic, o le ata, o le toto Iesu Keriso, e wha mamaina ai o e mau, o le tangata angasala. Le lau wha mamaina i perfecta. Pe ia wha papa i mai lo umutu, ma wha pia mai wha auta, ua papa i atu le nei mea i o lau umutu, ua ave ese ina ai, lau a mio leanga, ua wha mangalo ina foi au angasala. Peo no ua o le type o le symbolic. Ai o le whaamamaina ma le whaamangaloina o tātou ngasala o le toto o Iesu Keriso. E mama ngalo ai le lalulangi i lona toto. Ia peisau soani so alo. Ma nei ai o le vaenga le ua tau o iai o le peo ne whaairoa vaenga ia peo ne i le malalaola. O le ta ule malalaola. Ia pei launa e tau whaamanino peo symbolic dia e peo o sign po le pita atoa lea. O Iesu. O lona toto. Langa o le wha a meo tuai o le ofi. Pea rai ka e li keke fo i maua le ingore ofi. O le wha o ngā tātou. O i le maa. Ia, ko foi o ko inga. Ia, o le mea de hea mai tamai. Ata e tele o mea tuspa ia ma. O mea o le tate ilo. O mea nga whao ngā ia so ia tātou le. E sau ma tuspa ia. Mato tene tuai ina. Ia le lai mai na avatu leo le ofi. E i o tuai le maa asa. E peo na e wha manino, wha mamnama fo i le mamalu e Samoa. O le atunu. Ia o wha fonga mai. Le tu ma le tafa o le lalulangi. Ma nei e o le whamaninu i nātua te ta. Whai aonga. E pei o le wai o atu i le ofi i la mutu. O le fisiri. O le anu o watutu o i la mutu. Le ma asa le. Ia, e seu mao whau a pia. A wale ngai peia o la mutu aia e tautala. E sau i upu. Ia, le nga le tau mai la mutu le nga. Le lai mana o le atua. Wha ma la mutu. Le nga mo o la mutu le watu ele vi inga i le atua. Ele nga te ngapunga atu ele vai le lei. Ai toi punga ma vai la. O le mea langa ele mana o le atua. Wha mama. Sau ina le vai manino i. I le fofonga al tangata. Le la ua i o atu le ma asa lea. A watu i la mutu o si perfecta. Pena e saunua. A wa inisio o te tonu hapeo. O foi lea. O le malala ola. Uta fefe. Ale le mua la mutu o si perfecta. Ia e pena na e saunua. Ma na ia le whamanino ino le vaenga lea. E manino foi te whafonga anga lea tudu. A e saidi di le e ma e su e leila fionga le tua inisio mai. O lo fascino le tūlanga o le malala lea. Malala o le maa lea na watu i le mutu le. Vasino i le toto o Iesu e pena. Sau matu te tai. O le toto o Iesu. O le toto o le mesili le tau taha o le toto o tangata. O le ola. O le ola. O le ola. O le soifua atoa o Iesu. Lea iailo na toto lea.
na whaamamai na i tātou. Whai o nā mailo na toto i pēna tau wha. Manino atu wha le toi taitai. Le toto o le ola. O le toto o le ola o le tangata. Na mai atoa. Na sa saa mailo na soifua. Na umai na ia. Ina ia tātou wola. Ina ia tātou mangalo. Na tu watua ila ngutu o le perfecta. Mailo a wa wha mangalo ina. Sila Samoa. O whaamangaloina. Whaamangaloina lea, a sala lau mutu. Whaamangaloina lea, lea sala. Le whaamanino mei luino, whaamangaloina lea nga sala. Le ngata i le nuu lau wa mangalo ai. Le tongi ola lea o tongi ola i nai. Le o tongi ola i e perfecta e peona. A wina mai tongi ola lea male maale i le lau mutu le perfecta. E whaamanino mai ai. Lea ua whai e le perfecta lea. Le taulanga e ola ile no. E pei fo lau tau whai atu nā ula le tusama lau whaamarino. E pei le iai le maare, ma ola, o le toto o Iesu, o le toto o iai le ola, o le soifu o Iesu le nā. O lo le soifu o le nā mai. O ia o le maa. O le maa tuli manu. O le maa tuli manu. A o pito alunga. O le maa ola. Ola. It's a living stone. O ia o le maa ola. Ia pela uto sa sale tu naula. Whaafitai, o le ola. Whamau o le malala, lai ola. E leo se malala, lai te, o le malala, lai ola. Amen. Whamaile o le tala tuspa ia. O le o lo o iai le alo, o lo o iai le ola. Amen. Praise the Lord. Pei lao na jaua, o le toto Iesu ke riso. E whaamahina ia tātou wangasala. Ma whaamangaloina i tātou, lea lai pa meitu se iane. O le o lo ia te ia le alo, o Iesu ke riso lea, o lo ia te ia le ola. O le o ia te ia le alo, e le o ia te ia la le ola. O le toa sa, le ilunga ia te ia. Le winga la lea le tau moni mai i. Uola la, ma whaamangaloina ia le perfecta. O le ata fo i leo tātou peona u tāua. O le tātou sala moi luma o le atua. Ina ia ta whaamangaloina o e mau. Amen. O le hata le na fio mai a Iesu ke riso. Ma maliu lunga o le sa taulo. Ma tānumia ma toe soifua mai. Ina ia mangalo le lalolangi ia te ia. Whaamangaloina le angasala a le lalolangi. Ai whailala unga luenga ma whaila unga luenga. Le wa uma na tāpena i le atua ma Iesu ke riso le whaamangaloina o tātou wangasala. Ai whaila unga luenga. Pete talia, pete le talia ina. Amen. Praise the Lord. O lau pito la aulea. E pe on confessi isa ia. O lona talia ina o ia o le tangata sala. E whapena fo ila o e mau. Lea wa uma na whaatatia mai i le manuia lea wa yo luma. E tu mai ua whaamangaloina ua ngasala, ua whaamangaloina foi oi o le tangata. Ai whai i ai lau whilwhilinga, ma lou talitonunga, ma lou whaatuatuanga. Pete mate te taliaina pele ai. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Lea ngai le whai ai le atua lau whilwhilinga, ma lau whilwhilinga. O lau lea whaatufunganga. O lou taliaina, ma lou le taliaina. Amen. Na whai ai leo lau whilwhilinga, awa ina i plain le atua. I lau whilwhilinga, o lau lava whilwhilinga, e te manuia ai, o lau foi whilwhilinga, e wha le tonu ai. A lewa umar whai, le wha mai Iesu ke riso, ua tau no, ua whai le nei mo, oe, o lau ngā luenga whai, ma lau ngā luenga whai. Because it cost you. E te whaatawina le tau, o le tau la, o lou taliaina, pele ai. Ai manai ai o le teimili nei. O lo tātou iai le teimi o le tamai le ona na fisia. O le teimi o le alofa tu noa. Tātou teili. E uma lo le tātou teimi ma le tamai ma moe na fisia. Po le ata o Iesu ke riso. Ona tātou whea ngai lo lea. Male le ona o le tu ainga o yuta. E whaila na whamasno. A tangi la le ona. O ai se o le ale fefe. Whai mai lea. O no o whaalongo atu ai lea li si o whonga o lea li i o whaapea mai.
wai e au te awina atu, wai fo i al watu mo i mātou. O no u whaapea atu ai lea, o haule nei ina awina atu, o le vave ia, o le kongeki, o le respondo i seia. Ai sea, ua whaamanga loina, ananga sa. Amen. Amen. E whapena fo i la, o whapena fo i maua. Yeah, amen. Whalongolongo i teimi ia o launga ina le upo le atua. A o ngalue mai le nganga o le atua. Whai e lo malata filinga. Tu lai e talia Yesu Keriso e whai mo wali i mo whaola. Langa e mauai lo wola. Pa manga lo ina aia wanga sala umalava. Ma wha ma aia wanga sala. Ma wha manga lo ina ai lo tangata. Wha le tonu. Pila na whaia i seia. Vave ia na tali o i seia. O hau le nei. A lea o ngā le la tato atu i nei a fia pei o le tau tala atu. Ma neia ia le whaavai a vealo malu. O le malu e fio ai e suke riso. E fio mai ai le nganga pa ia. Ma e la ngona i nai. Lona mamalu ma lona matautia. Pa vai foi lo malu i le papa o Yesu Keriso e le mawhai o na luluina. Amen. O le ata le nga mai i le fio mai o Yesu o Yehova le mamalu ia i seia i tono le malu. Le anga sa ia i le mea na tupu i le tupu sa tulai mai o usia. Na le pela usia o no tono le malu. O na ua ia tango fia le tufunga i le tau ona o iai lona malama ma lona sile fia. Amen. E iai fo ilale mea whai ngā lea na vai ai i seia lena uu ele se rafi o le i ofi. O le ata fo ilea o oe mau o le mea whai ngā lea tua. Ina wa tātou talia Yesu Keriso e be mali i mwhao. Au tonu fau fitau i mali tātou taini. Le la tātou wante. Bava i atu. I le winga mali tāua. O le serafi le ana mata ia i seia. O e ono na apa au. O le ata fai mai o le lua e ufitia ai o na apa au. O e ufitia ai o na mata. O le lua le ufitia ai o na mata. O le awa onga lea mai seia. O le ata manino lea. O le ava ma le whaaloalo i le tua. Na e loa le leia usia. E le iaiso na ava. E le iaiso na whaaloalo i le tua. Ona wa ia lotea mea tau le tua. I seia le wa e ofo mai e te alu e whaile lo fina ngalo. A le ata o apa au leo fufi ai mata o le se rafi e tau mai ante oe. Ia e maua le ava ma le whaaloalo i lo watua. Whapena foi oe. Hau. Ia tātou maua le ava ma le whaaloalo i lo tātou watua. E whai ei oe lewa mea oe ma mea whai ngā wenga ale tua. Amen. Ia tātou maua le ava ma le whaaloalo. E le i maua e usia o no wha maua lunga usia. Amen. O le lua e ufitia ai ana vai. I seia o lau au nanga i le atua. Tau tua matavela i le atua. O le ala o le pule o le au o le tau tua. I seia e le i whaamania ina le au nanga usia. Lima sfuru tausanga o le nofo inga usia na maa neia le amatanga. Ai tā lofa i whae wina e le i manuia i whae wina. Tau tua nā ma oi i seia lau au nanga i le tua. O le ata fo i leo i tātou. Wa mea oe mau mai mau o le whai ngā wenga a le tua. O le malu e fio mai ai i le tua. Ia vea lala ua unanga ia malie. Ma ia paia.
ma ia atoa i luma o le atua. Amen. Praise the O Lord. i tātou o le taulanga e ola, o le taulanga e paia, o le taulanga e mālie Yes, i amen. luma o le Praise atua. the O le Lord. mālie nai a mai, o le malie o le loto o le atua i lau au nanga ma lau au nanga. I seia e le i malie le loto o le atua, e le i malie lo loto i le au nanga usia, o le mafua anga leo le pela o usia. E leo se atua fa se o tangata, Yeah. se tu lou, o le atua e tumu le alofa, Amen. a e muli mai lona toa sa. E tumu lo le taipu, ma lie lo fina ngalo e faile fa amsinonga le atua. Amen. Ai te le alofa o le atua, Amen. Praise the Lord. lo tufunga le wa batu e le atua ya te oe. Amen. Ia e tautua na, ia e faia ma le faa alo ma le aba i le atua. Yes. Amen. Le tufunga le wa batu e le atua ya te oe. O lau au nanga ia pa ia, ma ia malie i luma o le atua. O apa au e lua le ufit, le lele ai. O lo tala noa mai i le usi ta i le fina ngalo o le atua. I seia e le usi ta i lo tupu o usia. E le usi ta i usia ya tia. E le usi ta i fo usia i le tua lalo atu ma le fautua atu o osi taulanga. O le mafua anga lea o le pela i tono le malu. A leo a fio mai e whaapa ia le malu. Whaapa ia ma oe, whaama ngalo ma oe, ia e maua le usi stai. E whai ai lau au nanga o oe o le mea whai ngā wenga a le atua. Whapena fwoi tātou. Praise the Lord. E umi lona e sao whai no fua. Amen. Ona le maua leo le ava ma le whaaloalo. E umi lona tā sao whai no fua. Ona tātou le iloa lole o le tātou au nanga i lo tātou atua. E umi lona tātou sao whai no fua. Ona tātou le maua lole o le usi usai. Ai whai o tātou loto. E leo le whina ngā lole o le atua. Paftai a isaia. O a onga mo ia i le tāpe nanga o lana nofua inga po lana tufunga wha perfeta e perfeta i langa e whale le ngofua inga lea wa tūlai mai ai i seia. O le teimi foi o whainga tā le nuu o le atua a lea wa whaamanuia i ai le atua. E tufunga le tangata i lona lava ata mai. Ka popo i ai ma le ava ma le whaaloalo. Whao popo iai lau au nanga e malia ai le atua. Whao popo iai ma lau au nanga whao siu stai. E malia ai le whina ngalo o le atua. Ia peisa whao popo ai le whao maina le tantu ma nai o yole. Ma luta e hao wha le nganga le leita e hao so alo. Ia le atua a le whao maina ta pokalama. Ia le atua i whasoa. A te mwhia le whasoa lau sunga le teita. Pe lava o le mea lei babe o le tūlanga i le tali atu profeta. Ua le lei. Ma nei ai o se tangata e whalongo le si whonga o le atua. O stai si whonga o le atua e wala au mai. Ina ua wha mai, ina wha maulalo ia, wha mai na le atua. Ina tali atu le sa ina mai le atua. I le me whainga renga. Me whainga renga. Sa ili mai whawhel, sa ili mai leto, sa ili mai ate tātou loto, pe tātou te mana mia ia. Mambe mai tali atu. Ma nei ale tali atu le perfecta. O a ule nei. O a ule nei. Ma nei alau tali whapena. Ma nei alau wala au atu. Ia e iloa na e lai whaatali mai le atua i lau wala au atu ia te ia. Ina ua. Leanga o le tau leanga whaataua. E le tau mo fie pena sau noa. It's costing. Tato fika i le tau mwha tau i tato. E le tau mo fie tau. Sala on tato wha pe atu. Le ipu o mea. Le tufunga poto lena. Na umia le soifua atoa. Wha tau ina tato. Tato wha pe atu. Le atu ai. O au le nei. Au te le iot. Matu asa malau wha fonga. O la ele au ngau le ola tato te ola. O le tala tuspa iale. Mai maule lau langi atoa. Asa ngale lau langi mamolu tatu wola. Al tatu wola lea.
la mana oile tu fa nga tato la nga ita leni mam anga va ese e mana oile tu la nga orana me fainga lenga na mai le lo langi fa nga yoi e fa nga yoi wai le faina ol me o pe ale fa nga ina le yo file e tu watu i fonga ole perfecta le ta pona fa fenta tu la wa mai le tu me fainga le fa nga yoi ai me uma ina ia e vala watu ya ti o afe te tali tuai wa fe te fa pe tu wa ule nei le tu wa ule nei tu ia me ale lo langi le isa nga ui a mea le lalo langi nei, e whanau i lu soifua, e mai so le mato wala. Ia o le toi au mani atu lea, ma le sosani atu fo, le pōkalama, ia le le tu whamui atu, lau whafonga sa. Taftai le whasoa, ia le le ua mai ei pere a upu whamperetania e tolu o le ia Isaia, o le commitment o Isaia, o le creativity o Isaia, malonga compassion, le ua matu ia Isaia, e whai ei lana ngānu. O le au onga po le mo tātou, a whai fo i whai lau kuka, ia whai ma le hava, ma le whaaloalo o mātua, ia e mesi fo i o le tamā o le ainga. O le ai mua. Aua tātou te ai mo ava ma le whaaloalo, e whai le iei le kuka ina o le mea tau mawha whaale tino, aua tātou mātua. Ia o foi lai sa mo ke mini ai o wale ai au se ava mal falo alwa ai mo mo o tua le ai to ina to tua o le au nanga la o nanga e malie ai na yo matua la o nanga e malie ai se o tama ma se o tina e malie e foi le tama o se au fanau e malie e foi le tina o se au fanau malie foi lo loto ile au nanga le whanau i se mea wa maua tali ai lau sua i tino ia a o mātau mo whai atu e lau watu le maluta e hao whaale nganga i lou i tū whaale ngata le ngata i lea whanau i a tātou maua leo si ustai nei o tātou mātua o le ava le tamā ma le tina e whaalewa lewa ina ai o naso e pei ona fo ina mai e le atua tātou fo i tamā ia ono sai o tātou lava ia lofa i o tātou tautonga ia o tātou tautonga ia maua le hava ia tātou tamā tātou maua ai le fe usi ustai ma tātou ngālulu e ai ia ai le i o le taimi a fio mai ei e tā tēnā i fo lo tū whale nganga pei a ona tātou wawa i le tala na tātou whaitawina o le salamo e tā ua i luma o le atua le salamo o le mafua anga fo i le lefa mai e le tala tuspa ia se ilonga e ho i tangata uma o le lalolangi le salamo o nā fio mai lo leo le atua a tātou te le ino po le atai mua le ua whaau ngā upenga o te wha ilangi e moli ai le wha o le tanga e le pei o ia aso le sifuru tau sanga tanuai. O le teimine nei lea ua bawe o na o le wha o le tanga i tū fio le lalolangi, e le ngata le tātunga ngana, a lo wha ngā ioi fo i ma tū lei e le ngana wha peritania, maisinga ngana, ina ia o i ta ngata uma le salamo, ai le ia fio mai Yesu. Nanga o le fina ngalo leo le tua, awan i whano se tasi e wha tua ia te ia, a ia maua uma le ola e whaama mau. To e whaaftai atua i le tātou paanga uma lava leo nanga le Global Kingdom TV channel whaaftai lau ko meni mai le leitai au whaaftai foi lo siaina o le tātou au nanga whaaftai atu foi i tātou sponsor uma lava le tau pito la au whaaftai ia whaamuni atu le atua whaamuni atu foi le CEO ia politektai ia po le whaafengainga ia Mike se ona whalitua ia Sarah ma le nofo alu ia e maise foi le uso ma tua whaafine ia o lo ngā lue mai i le tātou ofisa tu stonu i tonu au kilani ya fai masi asi mai le laubua e mauai le e malu amen ya e mauai foi lo to ele ngata i lo tu fa le tino ya le tu fa le nganga amen
ia fa malia tuoi le vai ina le tu ai fa manuia mai le tu ia le tato por calambio le maluta e au fa le nganga ile le ja o le apo se tala o se upu wala vale le fa ponga anga sa ia e matua tu lava ina al tonunga ia wanga le mai le nganga o le tua fa tala loto mso son yatu lo fina ngalo mo jato loto a tato fa longo ai ia na fionga e tupu alo fa tua e tupu foi lo mato fa tua ile tau longo mai o fionga ale tua ala tato fa i talo mato fa te tele la manga paia o fai ai le ngā nuenga wauna ngā lueane ngā lueifo lo nganga e fa matala loto le loto ma le taua o fionga mo i mātou e tā pena ai o mātou tangata le atua o mātou maua le avanoa wa le nei lava lalolangi e leo se lalolangi mo i mātou a ua saunia le langi ma le ola e whaamabau mo i mātou whaamnuia i lo watunu fuanga whai le nei tai au ma le nei aso le lātou whafo ma le ufale ia iai nganga pa ia i leo ma pui ai lau whaamalolonga mana tua foi nisio ainga le tua o fa pena le tua on fiangai man malanga le maliu ma le oti ma talo Yesu Keriso e lava na e feta lai amu ia e fa no wai te fa ma fa ina lau fa ma fa nganga pa ia e ufiti ai o matou ainga le tua o vangaia le malanga le maliu ma le oti ai au fa munianga tama whamanuia le CEO, whamanuia foi por kalame uma le Global Kingdom TV. Ia ai maise foi o nisi au nanga i lunga o tu. Penga ta whailangi o lo whailo ai lo malo anga le lei mai whamanuia i au na le tua. Le ale bala au whamangalo so mātou whale tonu ono o Yesu Keriso uma bala au tuai. Amen, amen. Ia ni i ma ua nei mai Wellington e laumua o ni sila po au te onroa ia ma te whato whasoifua Samoa.